Helo, ni di trio. Fideo Sian. Fideo wain. Fideo Sian. Y trio. A dyn ni heddiw mynd i fod yn trio'r... trio dro. Dyn ni mynd yn trio wneud challenge blasu bwyd vegan yn erbyn y bwyd sydd ddim yn vegan. O, dyn. Cafo'r caws gynta. Yr un sy'n edrych yn actual caws gyntaf. Okay, caw... Mae wir! O, siarad ydyn nhw wedi penderfyniad. O, ti'n gael hanner efo? O, ie, na. Actually? Gyd i 3/4 neu. Jesus! Ar fi ddim deud es! Mae hwn yn neis. To be honest... Na. Mae'n Caws. Caws. Mae'n gryf, fel... O, na, actually. Okay, dwi'n mynd i wneud 99.999. Cywed os dwi'n gael yn wrong. Os mae hwnna'n dreadful, mae hwn yn caws, oce? No. Hwna'n gaws. Hwnna'n caws, ie. Os mae hwnna'n yr un vegan... Dwi wedi trio vegan cheese. Na fi chwaith. Na fi. So. Dwi'n mynd yn bitter fla... Ond se gwion heb wedi dweud os e nhw'n anhywir ddim na. Se fo wedi rhoi o fyny na, so dwi... Gwion. Se trin pob peth ond yn Gwion. Ie, mae hwn yn fel ripio... Dwi'n mwy o hyn, mae'n rili neis. Os mae vegan, Mae hwn, you will not be forgiven. John stretcho. Mae'n hogo fatha caws. Mae'n torri'n fatha caws. Ia, sy'n mynd i hwnna? Ie. Ie. Mae'n neis. Oh my... Mae'n edrych, mae'n fel... Dwi'n set 3 math, ond mae hwnna'n edrych yn even i fi. Set 3 for life. Hang on. Dwi'n siarad dangos. Aw! Mae'n... Cheese fly! Okay. Pam fi? Hwnna'n rili... Oce, ga i just gael... Felly, llyll. Hwnna. Yn erbyn hwn. Mae hwnna jyst yn mynd o ochr i ochr. O hwnna. Na mae chi gweld hwnna ar y camera siwraidd. Hwnna yn di stretcho. Hwnna'n blasu ffordd. Bellwch. Hwn di'r un iawn. Mae fel... Mae llyw'n gwahanol. Mae hwnna'n fel... Pan mae hwn yn hogla o chocolate? Mae hwn yn fel mwy dywyll na hwn. Probably cos mae hwnna fel plastic yna. O Sian ddim yn hoffi fa. Dwi'n mynd eisiau trio fo, mae'n hogla mor afiach. Hwnna literally fel rubber. Os hwn di'r un vegan, mae hwn yn definitely ddim yn cael ei wneud yr un ffordd na cheddar. Dau hynna, oce? Gwion, dwi di anghofio pa un di'r un iawn. O, Sian! Ti di torri nhw gyd fyny! Torri nhw. Hwnna'n definitely un iawn. Ie, ond mae just... Hang on, dwi'n mynd i gael darau. O Sian, bin. Okay, so... Hwn di'r un ddim... Wel, hwn di'r un yma, hwn di'r un yma. Da ni'n meddwl, o'r tîm mewn mae hwn ydy ddim vegan, yr un caws, llai, Yr actual caws. iawn. A dyn hwn ydy'r un vegan. Hang on, da ni'n meddwl, da ni just... Dyna chi ma'n fod. Dyna beth ydyn ni'n meddwl am y caws. Okay, diolch. Chocolate. Y darn mawr. Pedwar slide. Ie. Blasu lot o dŵr. So rhywun dyn Ie, cocoa so- powder. Wel, mae'n really gry, ond hefo lot o dŵr yn yma. Fel, hefo lot o cocoa pethau. Ond... Gwrando i'r sŵn ma, mae'n tra gael yno. Maen nhw wedi cael o fel ASMR cheap trees. Maen nhw wedi cael o cocoa dime trees. Diolch yn fatha chocolate arferol. Na, diolch. Gwbl. Na, I thought no cheap o chocolate efo inflation prynu. Ac yn bod i'r cheap o ma. Ti'n awful fatha'r molly, ti'n nhw. Griff, os ti watcho, very sorry. Mae'n cheap o. Dwi'n mor siŵr, dwi'n meddwl na hwn dy'r un vegan. Mae'n oce, Dwi ond ddim, fel... Mae'n iawn. Dwi'n meddwl na hwn dy'r un vegan, ond dwi'n mor siŵr ag hefo'r caws na hwn dy'r un vegan. Iawn. Be ydych chi'n meddwl? Beth ti'n meddwl? Dyn Pa- ni'n trio pa un hwn dyn ni'n eto. vegan? Mbo, dyn ni'n trio hwn. Ie, oce, ie, gwir. Gan teg. Ond hyd yn hyn, dwi'n meddwl na hwnna dy'r un vegan. A mae'n neis. Ie, hwnna dy'r un. Compares.
O, dwi'n ddim byd. Nes i'n clywed hwnna. Dwi'n ddim byd fel y cheapo mae Griff Rhys yn prynu. Okay, dwi'n meddwl, mae hwnna'n fath fatha'r un ti'n gael mewn advent Dwi'n di trio calendars. fe, Ia, just dio ddim yn y ffom o fel Ie, average. hwnna'n ti'n meddwl fath fel un ti'n gael mewn Mae'n advent agos neis. calendars. Yn blasu fas mwy o llai. Blasu fel yr un rhad. Mae lot mwy esmwyth hefyd. Dwi'n meddwl dwi'n yn bach mwy o wbeth i wneud y final decision. Dwi'n meddwl dwi'n yn bach mwy. Ie. Ie, dwi'n meddwl, oce. Da chi pawb meddwl bod hwn dyn A mae'n mynd yn stuck yn dan edrych chi. Ie. Mae'r un yma dal yn well hefyd yr eich cyd. Dwi'n ddim byd fel y cheapo mae Griff Rhys yn Oce, prynu. da ni wedi deall hynny diolch. Oce, dwi'n meddwl, hwn dyn un gwir, da. Sorry, Griff. Hwn dyn un vegan, hwn dyn un gwir, e? Ie. Ie. A mae hwn dal yn neis. Na dal, na dal. So, hwn di'r result man. Mae Rhys yn mynd i bita nhw man. Oes, ie, mae Rhys yn mynd i bita nhw. A, unfortunately, just y crumbs dyn ni efo'r Cadbury's. Mae'n fine though. Lly roi nhw gyd fo'i gilydd yn efo. So, mae Rhys yn mynd i wneud yr canlyniadau wan. Diolch Rhys. Caws vegan oedd yr un yma. A dwi'n meddwl pawb yn gywir. Yes! Plastic. Hwn, rybys. Oedd o'n plastic. Ond y thing ydi, dwi'n offio. O, actually na. Na, ti ddim. Na. Yes, it Do ddim yn neis. The truth. Mae'n neis y pizza ddo. Achos mae'n cael ei cwcio. Dwi'n neud pan yn pawb yn ei gymaint o ffws. A y thing yma ydi y chocolate vegan. O, O, fi'n gywir! Daniel, dwi'n neb gael hwn. Diolch am wylio. Dwi'n licio vegans.